Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore hari lumayan ramai ya untuk sore hari ini, hari Jumat. Aneh. Kotoran dari Jackson itu kalau cuma gitu ya. Sponsori oleh Carlos Injektor. Hasilnya bos, pintlong bos. Oh, kotor. Langsung bersih ya. Yes, langsung pintlong bos. Mau gagal. Mau gagal. Motor jadi cager, nunggu menak lah kering. Motor cager long bos. Misalnya udah normal. Alat seadanya bos. Alat seadanya lah, alat kampung. Masih normal bos. Yang baru bos pakai yang ori. Asli Honda bos K36. Cara pemasangan roller bosku. Angkut kebalik, awas beda tuh, lihat tuh, beda tuh. Tuh. Beda ya. Tuh. Ini pemasangannya searah jarum jam bosku. Yang ada di sini. Searah jarum jam nih bos. Posisi ke arah kita. Oh, ada bunyi rotok-rotok waktu lepas gas, pasti ini habis bos. Kelipan rollernya. Tuh, udah pada kencot. Nih diganti sama yang baru. Udah ya bunyi klotrok-klotroknya bos.
Lihat ada yang titik-titik tuh dipasangin sebelah luar ya bos. Awas kebalik bosku, isi mentok. Tuh. Beda jalurnya. Jangan lupa pakai pelicin bosku. Ah, baru sebulan udah seret ya. udah seret. Oke, jangan terlalu banyak bosku, nanti ceret. Usahakan kering bosku. Pendelnya masih kondisinya masih bagus, sekitar 75%-an. Pengen batur asam minum baru dipotong nih. Baru jadi alus kenapa? Ada deh yang dipotong tuh lagi. Ya, balik apa ya ini jalan. Foto deh sebenarnya alus. Oh, itu Pak ayo rekam lagi. Pemasangan gigi selah jangan lupa pakai stemplet bos. Nanti kalau diselah tidak kembali lagi bos kalau tidak pakai stemplet. Wah, kayak gitu nih lupa yuk. Lu buat kecil. Wah, ini tuh dua botol tahu enggak masih. Harga masih bang 20 segitu aja. Licin bosku. Mas-masan, yang mas-masan belakang. Nah, pemasangan wow.
Bos, pemasangan.